Meunyoe ureuëng ka dicinta terhadap Allah, maka segala apa yang dicintai oleh Allah akan dia cintai, dan segala apa yang dibenci oleh Allah, dia akan membenci. Begitu juga orang mengatakan cinta terhadap Nabi Muhammad. Dia pasti akan mencintai segala sesuatu yang dicintai oleh Nabi Muhammad dan akan benci kepada segala sesuatu yang dibenci oleh Nabi Muhammad. Undang-undang cinta memang meunan. Meunyoe ka tagalak keu sidroe ureuëng nyan, peue nyang galak lé ureuëng nyan, galak nyan. Meunyoe kon meunan, nyan kon cinta nyang hakiki, berarti cinta nyang pura-pura. Meuseu tapeugah contoh, sidroe aneuk muda nyang gohlom meukawen, boh jengkol jih sagai-sagai. Jengkol. Idéh gob toh iek, inoe jih ka itôh idong. Ha, sagai-sagai. Dudoe meukawen ngon sidroe aneuk dara nyang dia cintai. Rupanya favorit aneuk dara nyan jengkol. Maka terpaksa dia harus mendekat dengan orang yang doyan jengkol. Nyoe gohlom meukawen dua, tiga droe. Nyan inan meukat jengkol, ureuëng laén ijak. Cuma dudoe watée ka lheueh meukawen dua, kan terpaksa. Ipeugah lé keugaséh, "Bang, neubloe boh jengkol meu-2 kilo." Karena ijih cinta kepada peurumoh, peurumoh jih cinta kepada jengkol, suami pun harus cinta terhadap jengkol. Dudoe gabuek peurumoh hana ireumpok puliek, phon-phon bloe tok. Até dudoe gabuek peurumoh hana ireumpok puliek, ipeugah, "Bang, neupluek siat boh jengkol lôn." Kan payah tapluek ni. Nyang hana tapluek, hana bukti cinta. Man até lheueh masak jengkol nyan, itagun pai peuduek di ateueh meja makan. Di ateueh meja makan nyan duduk bersama, makan berdua. Nyan pat jengkol, nyoe pat silakoe nyang peujuh. Na khép boh jengkol nyan, hana khép lé dudoe. Na sueng, hana sueng lé. Pakon? Karena jengkol itu adalah kekasih daripada kekasihnya. Karena dia cinta kepada istrinya, istrinya cinta kepada jengkol, sama dengan jengkol itu juga kekasih suaminya. Itu undang-undang. Sehingga na ureuëng, gara-gara na ureuëng agam, gara-gara terlalu cinta keu peurumoh geuh, geumeumusoh ngon mak droe. Na tom kalon nyoe? Nah, ureuëng agam karena terlalu cinta keu peurumoh geuh, geumeumusoh ngon mak droe. Pakon geumeumusoh ngon mak droe? Karena peurumoh gobnyan meumusoh ngon mak geuh. Peurumoh geuh musoh, imupake sabe ngon mak. Karena gobnyan terlalu cinta keu peurumoh, maka mak-mak geutinggalkan geucok peurumoh. Keujadian jih na meunan, itu bukti cinta. Tapi ureuëng agam nyang cinta meunan, nyan keuh ureuëng agam bangai. Nyang seukeudar keu bukti mantong. Meunan cit teubalek jih, na ureuëng inong nyang geumeumusoh ngon mak droe. Pakon? Karena lakoe gobnyan meumusoh ngon mak. Gobnyan terlalu cinta kepada lakoe, lakoe bermusuhan dengan mak gobnyan, maka gobnyan pun ikut bermusuhan dengan ibu kandungnya sendiri. Itulah kaedah cinta. Meunyoe geutanyoe ka tacinta kepada Nabi Muhammad, berarti cinta kepada segala sesuatu yang dicintai oleh Muhammad dan benci kepada sesuatu yang dibenci oleh Muhammad. Itu baru cinta hakiki.